guys, jadi ini udah ada kwetiau goreng. Nah, di sini dari Burung Layang Terbang. Wow. Jadi udah halal MUI ya guys. Dan di sini slogannya lezatnya paling mantap. So, langsung aja kita buktikan yuk. Nah, jadi buatnya itu tadi seperti Indomie goreng. Di sini Mam tetap pakai proteinnya itu ayam slice, wow, bagian dada, telur, sayur, dan rawit. Biar lebih lengkap, kalau di Pontianak itu pasti kasih sambal, jeruk sambal. Wow, wangi jeruknya itu, segar sekali guys. Oke, langsung aja kita icip ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wow, ini mirip sekali dengan kwetiau pada umumnya. Awetnya nampol. Enak sekali guys. Jadi tekstur kwetiaunya lembut. Kwetiau sekali ini rasanya dapat. Segar. Di sini juga mereka kasih saus sambal merek aku. Kita coba campurkan sambal ini ya guys. Wow. Coba guys, ke sayurnya. Oke, sambal akunya juga ini enak sekali ya. Lalu, mari saat yang ditunggu-tunggu, kita pakai telurnya guys. Mari yuk kita pecahkan telurnya. Wow. Bismillahirrahmanirrahim. Kalian wajib coba, biar tidak penasaran. Enak sekali.